Dotna bang dong nuam ka hiam cih leh, na lungtang pen a kisaisai ding bek hi lo in ah, tua na lungtang huan sungah nang bang khaici teng vawh ding na hi hiam? An lo a kho ngei lo, huan a bawl ngei lo i om hia guai? Lo khawng i khawh ciangin ah, ko bang kei gol zawh lo cih lian nei lian lo in ah, hiah ka papite den ah, U Lun Bawite ahi zongin ah, amau in ah an pawi ding ciang a, lawm ci-in ah, mataw lawm an nek, sial sawm i cih, April kha a kibawl lawm an nek ci-in ah, tua lawm an a kinek ma a pen lawm kila in ah, khai vam kituh khawm ngeingai in ko bang kigual zeizai in ah, ka pate unau pen pasal giat le numei thum hi in ah, amau teng bek zong kigual le honpi khat hi in, a ta teng tawh ka i ci kigual uh ciang a, kigual zeizai kei ve uh a. Tua va kigual zeizai in ah, ei bang neu lai kikheltat in ah, khuk khat a tang thum val khia lo ding ci-in, a zawh nading cih ciang a tang sawm bang ding koih zeizai in ah, Pa Mang aw, U Thawng Pu aw, hihte pen kei vawh ahi ciang po zeizai ding hi ci-in ah, kikheltat e. Vam pawi ci-in ah, kipawi khawm ngeingai, kahto datdat nop ci lua kisa. Vam pawi. Vam pawi tawh man lo in bang ci. Sawllak kici ahi a, vam pawi khit ciang a, sawllak hi pah kei vaw. Bai. Kiak mate, khat nih vei thum vei peuhmah kikho mawk ei vaimim pen. Khat vei vam lak kikho. Khat vei a cingpi a kho zeizai leuleu. Tua tawh pha nai lo, kiak khang leuleu, ei ciang khat vei kho kik leuleu. Tua ciang a tawp nading a sawllak ci mataw, a thanuam pha lo ten bel khat vei khawng tawh hih thek ziau lel in ah, a hoih a deih ten bel hoih takin ah hah a sitset in ah kho in ah, vam a gau, a gap hong tawi dikdek dong in ah, lo pen hoih taka kikho. A gap hong tawi khit ciang in ah, mantai kici tuan lo in ah, kihong kici ahi ve. I gam i leitang pen Pasian um mel lo hi ding hiam mataw, ahih kei leh thei it pong mawk in ah, ama thu zui khol lo hi ding hiam? Hong neksak ding tam pha deuh ve aw. US bang ka tun ciang lamdang sa lua in ah, vam pen hih pilang ding mat le zet a tuh zeizai, tuh zeizai, po cih taka po, a gap tawi dan nangawn a ngatna kibang zen vaw. A veka hih lam tawi zeizai a gap a tun dan zong kikim sensan in ah, vam om zihzian, a kua ki cih la om lo, an e ding cih la leng zaizai cih la om lo. Ei lamah bang ci, vam gau om ta, ki leng pah ziahziah, a lom a lom a leng, tua teng pen en hon cih taka hong in ah, kidap khawng bawl in ah, a tuamtuam mataw, inn lam nuntak a thei lo zong tampi tak om ding. Vam hon dan, vam, tua teng tawh man lo in ah bang ci, vam kek a hih, tua khit ciang bang ci, tolkhia, tol khit ciang bang ci lai, pho cih taka pho, a pho tawh kine thei nai lo lai bang hi lai. Su, su ngekngek, su ngekngek. Tua khit ciang a nai lang khawng a min lo lai. Ui cih taka ui, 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 ui. A tua teng khum mahmah, lim mahmah hen la, a tua kia kine thei leh phadawm lai ding. Hi lo hia? I lo nasepna na ngaihsun le uh cin, tua pen hih i gilpi a ding hi zen ahi ve. Tua zah taka kikho, tua zah taka na kisem. Tua hi leh tuni in ah i lungsim sungah guai kiak po le i bot ding hiam? Kiak po khawng na om hia guai? Na lungsim sungah bang teng a po zengzang a? Ha? Na huan sungah vam kung a hoih mahmah nadingin kiakte na bawhkhiat a kul hi. Na nuntakna a siangtho le Pasian i deih dan a a nuntak theih nadingin ah Pasian deihna tawh kituak lo, zongsat hoih lo, ngaihsut hoih lo, ngimna hoih lo, geelna hoih lo, thangpaihna, huaihamna, duhopna, hazatna, simmawhna, kiphatsakna, tua khaicite, tua kiakte pen i bawhkhiat a kul hi. A suan ding bek cicak pongmawk lo ding. Thu ngenngen, Lai Siangtho simcim, good, hoih mah. Ahi hang a kiakte zong bot ding hi lo hia? A vam tuh, tang tuh, pak tuamtuam suan hi mah. A kiakte i bawh kei le bang ci? A koi khang zaw a le a limlim in guai, kiak khang zaw hia, i vam kungte khang zaw a le? Kiak khang zaw hi sese hi ve. Tua hi ciangah hoih takah i hah ding ei mawhpuak vaipuak hi. Tuni-in ah nang na lungtang sungah bang vawh ding na hi hiam? I Lai Siangtho bulphuh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Mihoih in a lungsim sungah thuhoih khol a, thuhoih mah a gahkhia hi. Migilo in a lungsim sungah thusia khol a, thusia mah a gahkhia hi. Bang hang hiam cih leh lungsim sungah a dimlet thute kam tawh kigenkhia hi. Tua ahih ciangin ah nang pen thuhoih a gengen maw, thusia a gengen maw? Aina, tua pen na lungsim sungah na khol pen nang hun khat ciang kipulak ding ta hi ve. Tua ciang tuni in ah kiak a om leh Topa kiangah pai a, Topa nangma sisan tawh hong sawp siangin hong ngaihsunsak nawn ken. Deih nawn lo hing, gim lua ta hing, tawl lua ta hing. Tu in ah khaici hoih kei a tuh ding bek hi lo in ah, khaici namkim, a hoih namkim, a suan ding, a vawh ding, a tuh ding bek hi lo in ah, kiakte zong a vawt ding ka hih manin Topa, kiakte hong vawt siamsak in. Ka sung hong phek lekin a siat theihna a om hiam ci a, David in Late 51na sungah a gen thu pen tuni in ah nang le kei a ding zong hisak ding hi hang. Lai Siangtho pute in na en un la, Late 119, a neu 10 panin ah en suk leng. Ka lungsim khempeuh tawh bangci, nang ka hong zong hi. I zon nai kei leh bangci ding? Topa, ka lungsim khempeuh tua kipanin ah nang kong zong ta ding hi. Na thupiakte panin kei hong pialsak kei in. Lungsim tak tawh Pasian a zong mi in Pasian i deihna panin a pial ding lau in ah, patau in ah, lunghimawh in om hi. A nu a pa a it mahmah khat in a nu a pa gen, a nu a pate vaikhak khat a sep loh khak ding pen na sa in ah ut lo hi. A it mahmah khat i kam vaikhak, kamciam khat pen a pelh ding pen haksa kisa hi. Tua ahih manin Pasian i it mahmah nak leh eite zong Pasian i kammal panin i pial ding ki-ut lo ding hi. Jeremiah 29 neu 13na sungah bangci, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh bangci ding? Kei nong mu ding uh hi. Tua ei muh pen lungsim khempeuh tawh ahi kei leh bangci, a puatham teng bek a mu hi ve. Hamphatna ngah theih nading teng bek a mu hi ve. Damzawh nading kimu zo lo thei. Kiak bawhkhiat zawh nading Pasian kimu zo lo thei. A thupha san nading ciang khawng bek mu kekkok khawng kihi thei. Tua ahih manin tuni in ah lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi, i ci ngam ding hiam? Lungsim khempeuh tawh Topa zong i ci-in bang a deihna hiam? Na lungsim tu laitakin koi a om hiam? Lawmte khat in ah ciamnuih le cihtaka khat gen ahi ve. Lawmta mi nih om hi ci. Khat pa pen kikhawm lo in ah nga beng in ah kikhop ni in ah va pai hi ci. A khat pa pen nga beng a pai lo in kikhawm hi ci. Biakinn sungah om in ah, a kikhawm pa in ah biakinn sungah tut kawmin thu kigengen laitakin, aman biakinn sungah pan bang ngaihsun hiam cih leh, ka lawmpa in ngasa bangzah a man ta tam, koi tengah a beng tam, hong ciah nai tam, a lawhcing tam, a tuahpha tam cih bekbek biakinn sungah pan ngaihsun a, a nga bengbeng pa in ah ka lawmte in bang thu a kigen tam, hun a man nai tam, bang Lai Siangtho mun a kisim tam ci-in ah ngaihsunsun hi ci hi. A lungsim sungah nga ben pen zaza om lo, kikhawm pen zong a lungsim zaza biakinn ah om lo. Tua ahih manin bangci, i nuntakna sungah khantoh luat kei cih zong om lo. Maw, lawhcin kei cih zong om lo. A kihen an, a kitattat a kong pia ding hi cih pen Pasian in hong pia ngam nai lo. Bang hang hiam cih leh lungsim khempeuh tawh ama tawh ki-ap lo. Ama kiangah tentan kah lopi a kua Pasian in ah hong phal lo ding. Orientation om lopi a kuaman hong phal lo ding. Hih tengate nangawn mate, keyboard lawng pak ding khat zong pen keyboard thei ngei lo khat in meksuk mekto ding. Ahih kei leh media hih ngei lo khat in ah live khah ding ci mawkmawk pen, hiah na upate uh, na siate uh in hong phal lo ding, mediate in hong phal lo ding maw. Tentan ahih kei leh tua thu va sin a, tua theihna na neih ciangah, oh, set theng o, aina, oh, meksa lamdang hong hi o, keyboard hong hi o, guitar hong hi o, a banban in a pai ahih manin Pasian i neihsate eite in ah i kepsiam theih nading a neipa kiang pan i sin ding hi. A neipa kiang pan ah tam sin semsem, a neipa in eite hong tamzat semsem ding ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah na lungtang sungah bang khol ding na hiam? Topa na zon ciangin koi dan na zong ding na hiam? Guai, Topa zong cih pen koi a zong na hi uh a guai? Sanwi lam ah maw, Kalang lam ah maw, Cheras lam ah maw, Subang lam ah maw, Putrajaya lam ah maw, Topa koi a om a hia, koi ci zon na hi uh a guai? Topa na zon uh ciang. Bang pheklek na hi uh hiam? Mate, Topa pen bangci, Isaiah 55 a neu 6na sungah bangci, a nai om lai-in Topa zong un. Ci mawk ahi, na muh theih hun laitakin Topa zong un. A kimu theih lai ding hun om hi. Na muh theih nawn loh hun hong tung ding hi. Nuam na sak loh hun hong tung ding hi. Nang le nang in hih thei nawn keng na cih hun hong tung ding hi. Amos a lian 8na hong tangtung ding a, Pasian thuduhna kial hong tangtung ding hi. Tu laitakin leitung in ah Pasian thuman thutak cihte, Lai Siangtho sim dingte, Lai Siangtho kan dingte, genkholhna thute cih kan nopna lungsim om lo a, biakinn a zon uh ciangin koi tengah praise and worship nop ci pen hiam? Koi tengah khangno pawlcing pen hiam? Koi tengah kisuakta pen hiam? Koi tengah lametna thu, hehpihna thu kigen pen hiam ci-in ah mi tampi takin biakinn zong ta hi. Biakinn pen amau a dingin a bangci, Topa sungah nuntakna thak ngah nading hi nawn lo in ah, Topa kiang pan thupha, na melhoih si, phatna a zakzak nading mun uh, a sia a siamna mun, tuate kha mite in ah kikhopna zong ta hi. Eite pen bangci, biakinn kong pan a sia hong kisem ta kei leh i tut nading a tu pai. Mataw, sumpi hong kihanthawn ta kei leh i piak ding zah mah pia, bang hang? Eite in ah hong bawl, hong piangsakpa, hong kamciam en tel lua. Ahi na, Pasian in ah piakkhiatna tawh kisai bangci gen, na veilam i piak pen na taklam theisak ken ci zen e. I koi cih dia guai? Lawmte king kimawl in ah, ka veilam a cih tawh kibang na sa uh hia? King cekka khawng na kimawl ngei uh hia? Ha? I veilam bek tawh kimawl ding a kisai hia guai? Cekka khawng, king khawng, king, i veilam bek tawh kimawl cih bang om thei lo. Tua hi ciangin ah Pasian a zong lungsim khempeuh kihel a, Topa kiangah i ki-ap ding pen i Topa in eite hong sam hi. Tuni-in ah Topa na zon pen gam thumna na tun nop man hiam? Palikte in hong mat loh ding na ut man lel hiam? Topa bang dingin zong na hi hiam? Nuamsa in ah lungmuanna khat om leh Topa na zong lai ding hiam? Tua ahih manin Kumpi David in Topa zong hi. Pasian i thupiak pen a pialkhiat loh nadingin amah kidawm hi. Simkhawm ni. Nangma tungah kong khialh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. David in hih tengah Pasian thu a lungtang sungah khol cih taka, vawh cih taka vawh in ah, tuate posak ding, hingsak silsel ding, nosak ding, engsak ding in ah amah in ah lunggulhna nei hi. Pasian in ah ei pen bang tawh hong phawksak hiam cih leh, hiah Mangmuhna lian 4na i et ciangin ah sakhi tuihup khat om ahi. Tua sakhi tuihup pen emerald ci-in ah a green sakhi tuihup hi se ve. A lamdang dan a green sakhi tuihup hi. Tua a green color-te pen color nam nih a kigawm ciang a green ahi ve. Maw, bang le bang i gawm ciang green a le guai, color nam nih. Yellow le blue. Ahi na, a naipak le vandum, tuate gel, a naipak le vandum na gawm ciangin ah green hi. Tua in ah bang phawksak nuam hiam cih leh, vantung lam i et ciangin ah bang color kimu a le guai? Zan, ahi zong blue color, ahi na, a dum color kimu hi. Mi simna i kel Gamlak Vakna a lian 15na sungah Pasian in bang gen hiam cih leh, Israel-te kiangah siampite in a puanmong teep uh kaisak ding a, tua a puanmong teep uh a kai pen a blue color hi ding hi, a dum color hi ding a, tua a dum color-te a muh simun Pasian thukham phawk ding hi ci-in ah Gamlak Vakna 15 sungah kigelh hi. Tua ciang a dum na muh ciangin, aw, Topa i ukna ama thukham in hih universe khempeuh uk hi, Pasian ama thukham tawh uk hi cih i phawk nading a, a blue-te tuipi a dum dide i et ciangin ah Pasian i thukhamte hong phawksak hi. Tua khit ciangin a naipak i cih pen bang color hi le guai, a naipak i cih bang color? Yellow i cih pen bang color? Gul, ci ni maw, a thu a. Ahi na, kham. Kham i cih upna, ahi na, kham i cih sittelna, tua color i cihte pen ni pan a hong tang pen yellow tam hi ci ei maw. Zing ni suak sim tua a naipakte na bang ci, bang musak, Topa in ah muanhuai hi. Ni na muh simin ah ka Topa pen muanhuai hi, ka Topa pen citak hi, lawyer hi, ama tungah ka ki-ap ding hi ci i phawk nading ah Pasian in ni khawng pen engsak seisai nuam le zong engsak thei na ci uh hia? Van zong dumsak se kei henla, san se sasak thei lel ahi ve maw. Bang hanga vante dum a tuipite dum hiam? Singkungte i et ciat cianginah bang khala le guai singkungte? A tamzaw pen green ahi ve. Tua hi cianga bangci upna le Pasian thukham tawh kizui inah eng ding hiang ahi ve. Itna tawh eite eng, a eng dide ding. Tua hanga Pasian in singkungte zong pen khala a sansak gai nuam le sansak thei. Lopate khawng zong aman khala dang pia thei lua hi napi in nang le kei hong phawksak theih ni a, a eng dide hi a engte i muh cianginah aina a green en a eng ci pong mawk hangin a blue zong eng cin a green zong eng ci pian leng kilawm maw? A hiang a thataka pen hi pen a eng hi zaw mate. A blue pen, a blue pen a dum aina, a blue pen a dum. Tua hi cianga hih banga a en theih nadinginah a naipak le bang gawm ding ci hi? A dum a kigawm cianginah a dum le a naipak a kigawm ciangin eng hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua upna itna nitang le a dum ahi Pasian thute i kigawm cianginah eite pen a ki-eng thei ahi ve. Jesu bek it pongmawk dingin ama i thukham zui kei le i nuntakna pen keu lel sia lel hi. Aina Jesu ci lo inah a thu bekbek, a thukhun bekbek na hih luat le bang ci ding? Legalist ci inah nang pen mi nawngkai hong sa zaw dok sop ding ahi ve. Tua hi ciangah eite pen bang ci? A eng ding, a kausan ding hi a. Upnate khawng tam lua le bang ci? Lopa tui buak kei le uh cin bang ci a le guai? Naipak. Aina, naipak ahi ve. Ei lakah a naipak khawng na om uh hia guai? A upna, upna, tua thukhamte kul lo, upna, um peuh leng, um peuh leng cin. Tuate pen bang ci? A naipak tui buah ding a kisam ahi ve. Aina, Pasian in a eng dide ding a koih. Pawlkhatte leuleu bang ci? Pasian thukham zui ding, ama deihdan bek ahi ding ci leuleu inah, dum lua leuleu inah, eng zo lo. Tuate zong bang ci? Nitang kisam i leuleu. Tua hi ciangah ni zong kisam, tui zong kisam. Aina, a dum pen bang ci? Tuipi i et ciang bang ci? Dum ahi ve maw? Van i et ciang zong dum. Tuate hinah singkungte nangawn tung panin Topa in a khala tawh eite hong itna, eite nunzia ding hong gen hi mawk ahi. Tua hi ciangah David inah Topa aw, hih banginah eng silsila ka om theih nadingin nangma thute ka lungsim sungah ka khol hi ci cian ahi. TikTok tawh amah buai man lo, Instagram cite tawh amah buai ngam lo, bang hang? Hiah eng zo lo ding, naipak ding ahih kei leh dupsan gawp mang ding ahih ciangah na ci uh hia? I khala nangawn tua ci hi, dang gawp lai hi. Ihmut cim lo ahi kei leh an nek kicing lo hi zongin a tuamtuam hi leh i mai khawng dangin a khala tuamtuam ahi. Eite pen ahi silsel hi, i Topa in hong deih ahi hi. 12na, Topa aw bang ci, nangmah hong kiphat hen, na thukipte kei hong hilh in. Kiniamkhiat in a Topa, nangmah in hong hilh in maw? Hih leitungte kihilhsak nuam kei ngei. Ka Facebookte, ka social mediate kihilhsak nuam kei ngei. Tuate pen ka hun ni khatin nai khat val hun pia kei ni ngei Topa. Kim le paamte kihilhsak nuam kei. Topa nangmah mah in kei hong hilh in ci-inah a ki-ap dingte hi ve. Bang hang? I lungtang sungah ei in khaici hoih suan ding, tuh ding, posak ding, kiak a om leh botkhia ding. A neu 13na sungah na kam pana pusuak bang ci hi? Thukham khempeuh ka mukin ka simkik hi. Pasian in gen bek hi lo, aman a muk a simkik hi. Late 62:11na sungah bang ci? Pasian in a vangliatna khatvei pulak a, ken nihvei ka za hi ci-inah Zomi Standard Version pen in gen ahi. Pasian i vangliatna pen ei hong khel vangliatna ahi ding. Pasian thukham pen nang le kei i nuntakpih ama a, a zia ahi ding. Bang hang? En amah it i hih ciangah i itpa i thu kimang nuam. Tua hangah Johan 15:14na sungah Topa Jesu in bang ci? Kei thupiakte nong man uh leh ka lawmte na hi ding uh hi, ci se hi. Aina, khangnote in i phawk lai hia? Jesu lawm i ut hia? Vantung tun nading a ci hia thukham zuihna pen? Ci lo, kei lawm hi ding hi. Pasian thukhamte i zuihna hanga innkuan kilemna, pawlpi sung nuamna, khua le sung nuamna. Na ngaihsun leu cin, thukham 10 lakah khat bekbek kizui leh leitung a nop ding dan. Khat, gu kei in ci om leh tawh ka la kul dia guai. Mi khempeuh in gu kei in cih a zui hileh bangzah taka leitung nuam ding na ci uh hia? Nuai in kap mangngilh. Nuai ka mawtaw kalh mangngilh, ka singkuang kalh mangngilh, om lo ding e, gu kei in cih bekbek, leitung bup in mimal khempeuh in a zui leh leitung a bangzah taka a nuam ding. Tua hi kei leh that kei in a cih bekbek, leitung bup in zui leh kua bang, kua bang, kua na ta om lo ding ahi ve maw? Tua banga tuamtuam ci bang om lo ding. Leitung bupin thukham nambat lihna, Sabbath ni bangci a siangtho a zat ding phawk in ci om leh nak nop mah ding ahi na. Zing cianga kikhawm cih bang langlang, tuni-a kikhawm cih bang om lo ding. Kikhop hun ni khat hi ding. Khatvei Kawlpi pana RTC kahto inah gamlaite, en tengah na om leh hong telsiam unla, gamlai papi khat pen lei pana, Guan lei pana paito in a khua uh a tun ciangah, a manah deihsak lua, khuapihte deihsak lua ahih ciangah, bang hiam cih leh khamtungah pen ko neu lai ciangciang hi leh mawtaw hong pai ding pen kikhat mahmah e, Kawl khawng a van na puak nop leh Tonzang mawtaw a paisuk ciang bekah a kipuakha hi mawk ahih ciangah, kuaman mawtaw sam cih bang om lo. Tua dan a Grab sap dan ziauziau hi lo. Ko Malaysia om lai, laika bek bek tawh kipai ahi ve. Maw, meileng cih khawng bek tawh pai in, tua Grab kua bang cihte om lo e. In tua ciangah tua pa in a khuazang a khua lutsuk ciangah, "Ei, khuapihte aw, Kawlpi paninah, Kawl paninah RTC hong kahto ei," ci-inah tangko e. Khuapihte inah van puaksak nop, Kawlpi a puaksak nop a neih leh gunah puasuk dingin a tua pana mawtaw ten ding ci. Aman a deihsak. Tua le pite khat in a bang ci, "Nuai zuze, nuai kua pawl teng hong eu zel tam maw?" ci ci. A nupi, a pite kin bang ci, "RTC pen pawlpi min na sa," ci ve. Pawlpi min tam luai cia maw taw. Tua banginah kitelkhialhna thu tuamtuam tampi tak om thei. I deihsak mahmah khat zong bang ci, ei deihsakna bang lo thei. Tua hi ciangah eite inah kua kiang pan sin ding, Pasian kiang pana thu sin ding, Pasian i hopihna ngen ding. Hiah mite in hauhna lianpi a lungnoppih bangin nangma ngeina kipte zuih bang ci hi, ka lungnoppih hi. Pasian deihdan a nuntak pen nuamsa ngaungau e. Mi it ding cih pen nuamsa ngaungau. Ei, mi huh a nuam a sa lo na om uh hia guai? Mi i huh ciang i lungkim hi ei. Siate zong upate, na inn vak leu cin, na tunu ciang vua, na lungsim khat vua, tuni na hoih sem ing cih khat i lungsim sungah om ahi ve. Tua lungkimna khat om veve ve. Inn khawng na vak ngei kei vial leu cin, na lungsim khat vua kisuang nung ahi ve. Na ci uh hia? Kisuanna khat om ahi ve. Tua hinah mi huhna, Pasian deihdan a hihna pen kilungkim na ci uh hia? A lungkimna om uh hia guai? Mi ei hih theih ciang i va huhna pen bang hia, i hih theih khat, i vengte kiang khat ahi zong hia, na mai-ah cycle khat hong khawl inah, nang a pei va phelpih samsam in a pel va thuahsak, mah nuam mahmah inah, tai pah valval ahi na. Tua hi kei leh setbing tawh neu laite khawng ve, setbing tawh hong pai khat a setbing pei kitam, lilong nei lo, nang lilong ngihsakin thuahsakin, tua pen kilungkim mahmah hi maw? Mi huhna, Pasian deihdan a hehpihna i neihna, itna i luankhiat pen tua inah lungnopna, damna hong piangsak ahi ve. Late 119:15na sungah, na thusehte ka lungngaingai a, na lampite bang ci hi, ka ngaihsunsun hi. Hih lam pen Topa a hi a, hih lam pen dawimangpa ahih manin kei hih lamah pai ning ei ci a, man tua lungngaingai e. Thuhilhkikna lian 30na sungah bang ci hi, na mai-ah nuntakna le sihna lampi ka koih hi. Nuntakna teel in. Dawimangpa in bangzah takinah hong zol hang, dawimangpa in bangbang hong gen hang, eite inah Topa thu bek mah lungngaingai, ngaihsunsun, ngimngim gelgel. Hih Lai Siangthote ah na en leu cin, Lai Siangtho dangte tawh kibang ken cin, hih Zomi Standard Version te na lot ngah pha leu cin, bang hiam cih leh hia a san, ahi teng a san zakzakte, a kang pawlkhat zong om ve aw, lianpi ah nang a kang mate, a kan hang kibang ve aw. Inah, TDB te hi lo inah, hih Zomi Standard Version te ah, Late a lian 1na na sim leu cin, van le lei kilamdang, Late a lian 1, Isaiah 55 a neu 1, Mangmuhna 22 a neu 14 cihte, Mate 28 a neu 1 cihte, tampi tak, mun tampi tak kilamdang. Tua hi ciangah Lai Siangtho hihte a nei nai lote in, ei Zolai ah hihte pen original tawh kinai penpen ahih manin, hihte tawh i tate i zong ei mahmah i kipattah ding a thupi dan. Bang hiam cih leh Late 1na sungah ka neu lai a ka lot ngah pen bang ahi, i lot ngah i gen dia. Late lian 1 bang hi. Mi nuamsa i cihte pen miute a zui lo mi, mawhte lam. A nihna, ama nopsakna pen tua pen ahi ve, a man lo pen. Ama nopsakna pen Pasian thukham sung bek hi a, sun le zanin Pasian thukham a ngaih sunsun hi ci. Hih Lai Siangtho a santen thukham limlim deih lo. Maw, Topa Jesu hun lai-a ten Jesu limlim deih lo. Tu huna Khristian dangte in ah thukham limlim deih lo. Tua hangah Mangmuhna 14:12na sungah bangci, Pasian thukham zui-a Jesu teci panna lente, Jesu zong um ding, ama thukham zong zui-a itna tawh a pomte lungduaina kisam hi ci. Mate, tua dawimangpa pil dan pen, nidangate pen Jesu sangsak lo in ah thukham, a hiang thukham, a hiang Pharisee ten thukham zui ci het lo hi. Marku a lian 7, a neu 7 pan 9 sim leng, Topa Jesu in han ahi ve. No Pharisee-te, Pasian thukham nawlkhin dan na siam uh hi. Mihingte bawltawm thukhamte zui-in Pasian thukham na zui kei uh hi ci ahi ve. Pharisee-te pawlkhat in thukham a zui ding sa. Thukham i cihna sungah Sabbath tan dan mi pawlkhat in hong gen ahi ve. No Seven Day-te Sabbath tang na hih vua le Sabbath ni in ah mei khusak kei ve vua, lam pai kei ve vua, hong hong ci ahi ve. Pasian in a khutme tawh a gelhna tuate pha lo ahi ve. Mosi i gelhna sung bekah a pha in, Pasian in suang tung a gelhna lakah tuate pha lo ahi ve. Tua ahih manin ah eite in ah Lai Siangtho i sim ciang zong a Lai Siangtho tak mahmah sim in ah Pasian lampi pen koi lampi hiam? Eite Pasian pen Sunday ni a pai vaivai hi lo ahi ve. Kilamdang sitset, dawimangpa le Pasian a kilamdang, England te a le US te a kilamdang. England te hi leh vei pai vaivai, US te hi leh tak pai vaivai ahi ve, mawtaw hawl leh kituak vet lo. Aina, England te hi ukna nuai-a, huzapna nuai-a khangtote hi leh amau KM zang. US te a pana khangtote hi leh mile ci tai zang. England te i ukna pana tuate a late na bang, a dangte bang zang lai. Celsius C zang in ah, US ten Fahrenheit zang. Cih dan, a kibang vet lo, England te a le US te a, a vanzat dan uh, a hih dan, a kibat vet loh dan mah a. Dawimangpa le Pasian a, a kiban ding a bat hang, kibang vet lo siang sinsen, i tel nop le kitel sinsen. Tua ahih manin ah eite pen Topa Jesu in bang ci, thuman in hong suaktasak ding hi. Keimah in thuman ka hi, Johan 14 a neu 6na sungah. Kei in thuman ka hi, nuntakna ka lampi ka hi hi. Note thuman in hong suaktasak ding ahih man, thuman a dingin eite a dingtang dingin i Topa in eite hong sam hi. Tua hi ciang thuman tampi tak i lungsim sungah i khol kei leh thusia tampi tak, tahum tampi tak dawimangpa in hong guang nuam. Hih leitung mi a tamdamna a kalsuan dingah Topa in ah hong deih hi lo a, thuman bangah a ding dingah Topa in hong deih hi. Ahab kumpipa in ama deihdan a gen ding pasian 400 nei a, ahi hangin Jehoshaphat in bang ci, kumpipa aw, Pasian kamsang a om hiam? Om mah hi, a cih leh va sam in ci. Ahab in bang ci, tua Micaiah in tua Pasian kamsang kei a ding a hoih khat zong gen ngei kei ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian kamsangte in ama thu na man nop kei leh nang a ding a hoih khat zong gen nuam lo ding, hong gen lo ding, zong nang zak nopsa lo ding. Tua ahih manin Pasian deihdan a i nuntak theih nading Pasian lampi bang lampi hiam cih pen eite in i khensat a kul ahi ve maw? Na nuntakna sungah lampi nih. A neu 16 ah, na thukipte ah ka lungtai hi. Na thu bang ci hi, ka thusim lo kei ding hi. Sun le zanin Pasian thukham a ngaihsunsunte in ah mi hampha thupha ngahte ahi hi, ci mawk ei. Dena kong genna telsiam unla, pawlkhatte na bang ci, Pasian thukham i cih tua tuipi et ciang a dum le van i et ciang a dum, a thukham bekbek ahih ciang a dum ziau eng lo hi. Aina, pawlkhatte na upna itna, upna itna cih tua a naipak khala bekbek ahih leuleu ciangin a bang ci, Pasian i deihdan nuntakna om lo ih ciangin tua thukham om lo ih manin i Zogam kisia hi, i gam kisia hi. Na up kei uh a leh Daniel lian 9na sung na na sim leu cin. Daniel lian 9na sungah bangci Daniel in, ka pu ka pate tawh Topa aw, nangma thukham ka zuikhia, nangmah kong langpan uh a, nangma thu kong mang nuam kei uh hi ci ahi ve. Tua hangah i Kawlgam i Zogam a za ni lel ahi ve. Khristian hi, nupa kikhen, zatui a zang nuamten zatui zang, zu a zang nuamten zang, a ut a nuama khuasungah kisemang i ciangah gamdang a tung hi ve. Hih mun pana eite i kikhel kei leh, i kiciah kik kei leh, i Zogam kisemang dinga, kithehthang mang dinga, Samaria mite kisuak ding ahi ve. Hih tengah en le, Judah mite zong saltang inah namdang lakah om uh hi. Ahi hang Pasian thu mang inah, Pasian tungah kiko kik inah, ama ngeina kipte hong zong kik in, hong hih kik ciangin, Pasian in Judah mite Jerusalem gamah puak kik uh hi. Israel pen beh 12 om a, beh nihte pen Judah kici inah, beh 10te pen Israel kici hi. Israel-te inah kumpi 20 nei inah, Judah-te in zong kumpi 20 nei hi. Israel kumpi 20te lakah khat nangawn a hoih om lo hi. A evil vive, a sia vive inah uk hi. Israel, Judah gamah a khang lamah, ci ni maw, a khang lamah kumpi 20 lakah li bang a hoih om ahi, Asa-te, Jehoshaphat i cihte, mate, kumpi hoih hon khat om ahi ve. Tuate pen Pasian in a thu a man lo ciang, a khah khong ciang sila in om hi mah leh, ahi hang tui hel loin a om omna uh na dingtang, kho takin na na om mawk ahi. Daniel-te, ahi na, kip takin na na om in, Shadrach, Meshach, Abednego-te a kip an, Judah mite inah a tuntunna uh sila hi mah ta se leh Pasian thu, Daniel bang pen kum 17 khawng bek ahi ve. Kumpipa aw, tui le mehteh mehgahte ko a dingin hong pian ci mawk ahi ve. Ka pumpi pen ka thanghuaisak kei ding, tua khensat ahi ve. Tua bangah a citak Judah minam sungah a omna hangin Pasian in Jerusalem lam kikin a dingkiksak, a itna tawh dingkiksak hi. Ahi hang Israel gam ahih leh Samaria amau i khuapi hi a, Assyria-te khut sungah a gilo penpen Assyria-te khut sungah Pasian in saltangsak ahi ve. Judah-te ahih leh Babylon a saltang inah Babylon gam panin Judah gamah ciah kik uh hi. Assyria ate pen, tua Israel-te pen Assyria pana ciah kik ci om lo a, Assyria kumpipa in pheksa Assyria gamah la, Assyria mite Israel gamah, Samaria gamah thehzau mang ahih cianginah Judah mite in a sanggam uh tua beh 10te pen min in Samaria-te tukhawm lo ding, an nekhawm lo ding a cih pen bang, a mite unah Assyria-te tawh kipi kiteng inah milim bia inah suang bia inah a tuamtuam tuam bangin a om maninah Judah mite le Israel mite kigawm lo inah Jesu khang donginah a sanggam uh ahi beh 10te mah pen Samaria mite ci inah kigawm khawm lo hi. Bang hang? Tui hel le tui hel lo tua bangin a kilamdang mah banginah nang le kei zong ni khat ni ciangin Zomi hi hang, Kawlgam mi hi hang, bangbanginah i om zongin i upna tawh i dintan hun hong om ciangin pawlkhatte hih lamah lawng khat in luang dinga, pawlkhatte hih lamah lawng khat om dinga, kalsuan khawm lo ding hi hang, Pasian tungah i kingak kei leh. Tua ahih manin gamdangah i om laitakin, hih banga gambela i om laitakin ei Topa tungah citak ding maw, ahih kei leh a siazaw zuan ding hiam? I innkuan inah guai aw, Pasian thu thei hang, ki-it ding hi hang, mawhnate kimaisak ding hi hang, Pasian i thukhamte zui ding hi hang, Pasian i deihna bang i nuntak nopnate Topa hong maisak in ci-inah thumin nuntak kikhel ding hi hang ci-inah i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i mimalah i kigen kei leh i gam pen a sia hi ta. Tua ahih manin tuni-inah ken ka pan ding hi. Midangte gen ding lo, ken ka pan ding hi. Daniel pen paubanna a om het lo, Pasian tungah a citak mahmah hi napi-in Daniel lian 9na i sim cianginah, aw Topa aw, na mainuai-ah ka mawh khin uh hi ci-inah mimawh lakah amah zong kihel hi. A nuntakna bangzah takin siangtho mah leh tua mimawhte lakah amah zong kihel hi. Tua ahih manin tuni-inah Paul in Roma lian 7 a neu 24na sungah gen mah, mawhneite lakah mawhnei penpen ing, kilawm lo penpen Topa in hong it hi ci a phawk cianah kiniamkhiat semsem, a nuntakna Topa Jesu a muh ma kithukham zuisak lua kisa, Philippi a lian 3na sungah thukham tawh kisai ahih leh Farisee-te tungah Farisee hing, Gamaliel i tabe hing, ama suan hing, Benjamin suan hing, thukham tawh kisai paubanna om keng ahi ci ahi ve. Ahi hang Jesu tawh hong kimuh ciang bang ci, tuate nin bulom bang hi lel hi, tua sangin a man bang ci, theihna ciang tawh hi nawn lo in nuntakpihna lungsim takpi tawh hong hi ta inah Pasian i deihdan in hong nungta hi. Tua dingin ah eite in ah bangci, Topa aw, nangma thute ka thusim lo in ah ka om kei ding a, nangma i thukipte ah ka maitai ding hi. Nangma nasep zia, nangma deihdan nuntak zia, nangma deihdan a kalsuan zia baih kei mah ahi hang a nop in nuam hi. Hi lo hia guai? Bawlung uk tam hang mate, bawlung a uk teng khut hong lam vua guai. Tua leh bawlung en a a siam lo teng khut hong lam. Bawlung en in a siam lo. Bawlung en a a siam lo kuamah om lo hi. Na ci uh hia? Sui ve, pe vuang ve, ci sese. A suite sang kisiam zaw e bawlung et maw. Hi na, bawlung pen kei zong uk mahmah ka hi ve. Ahi hang baih vet lo e. Ngaltak khawng kitat thei, khe khawng kitan thei, lu khawng kitat thei. Ahi hang a nop cih tak a nuam e, bawlung suih pen nuam ngaungau ei ve. I Khristian nuntak zong tua hi zen ahi ve. Haksatna om lo hi lo, om mah. Lauhuai theih nading om mah. Gamla mah, pai tantan, Pasian bia tantan. Haksa, ahi hang lungkim ngaungau, nuam ngaungau. Tua pen i Khristian nuntakna ding hi mawk ei. Biakinn pai Pasian phat khawng van kika na suah leh nang pen Topa sungah nuamsa nai lo, lungtai nai lo, a kitangsam khat om. Nang bangci hi, na kisap khat om hi a cih pen. Tua pen tuni-in ah ei i hih khak leh Topa, kei na kiangah kong ki-ap hi ci-in ah kiko ding hi hang. Ngai un, lokhopa khat ama khaici vawh dingin bangci hi, Topa Jesu in a kuankhia hi. Lokhawhna tawh kisai gen in ah khaici a theh ciangin pawlkhat koi a kia, lamdungah a kiate pen bangci, vasa pai-in tawmin a ne hi ci. Tua vasa cih bang kua hiam, bang hiam, mate. I thei hia guai, vasa cih pen kua le? Dawimangpa idea. Pawlkhatte lei tam lohna mun suang lakah a tu hi. Leidai ahih manin po pah sam hi. Gentehna gen ahi ve. Ahi hangin ni a san ciangin ankungte kangdup a, zung kha lo ahih manin a vul pah hi. A dang pawlkhatte ling lakah tu a, lingkungte khangin ankung in depgawp ahih manin a gah zo kei hi. A dang khat leuleu leihoihna ah a tu hi. Ankung po a khangto in a vawhzah 30, 60, a zah 100 nangawnin a gah hi. Topa Jesu in tua gentehna gen ahi ve. Bang hong hilh nuam ahi tam? Hih tengah a tu phiuphiau mi nam li om hi guai. No koi pen? No koi pen? Na teel nuam uh hia guai? Kei tua hi a ci nuam na om hia? Pawlkhatte na, lam gei la hi lian sam kei veng aw. Ling laka kia la hi sam kei veng aw. Suang lak bengbang la hi sam kei veng aw. A lei hoih taktak ding la hi lo deuh veng aw cin. A nam ngana teel nuam pian e. Nga gen lo hi Topa Jesu in li, nang koi ahi ding. Hih tengah a neu 14, 15 na, lokhopa in bang ci hi, khaici a cih pen thu, Pasian thu kivawh. Tun zong Pasian kammalte na lungtang sungah bang ciang lut hiam? Thu kivawh, mi pawlkhatte in ah a kivawhna lamdung khaici tawh kibang uh hi. Tua thu a za phet un bang ci, Satan va pai a, amaute sunga kivawhsa thu a laksak mang hi ci. Tuni in ah na zak ahi zongin, reset camp ah na zak ahi zongin, a beisa na zak thu hoihte pen dawimangpan bang ci, phek sang lakkhiatsak thei ve. Bang ci bangin dawimangpan lakkhiatsak thei? Bang hangah na lungtang sungah thu hoih na koihsate dawimangpan hong lakkhiatsak thei? Simkhawm nei, khat, nih, thum. Mi khatpeuh in vantung gam thu a zak hangin a tel kei leh gilopa pai-in a lungtang sunga kivawhsate a sutkhia hi. Hih khaici pen lamdunga tute hi. Pasian thu za tel lo, sapi a cih bang, ama lim a cih bang, ama ciaptehna a cih bang, Mangmuhna 13 thu bang tel lo, tel lo i cia bang ci. Theneh koih vet ahi cia dawimangpan a zaksa thu teng zong lakhia hi. Tuhun in ah eite in ah Mangmuhna 13te, Daniel 7, 8, 9te i sim kei le bang hun ciang sim nawn ding? Aina, a khauh mahmah vau nai ve. Tua panin na paikhiat kei uh le, Babylon panin na paikhiat kei uh le, kat le meikuang tawh kikhal ding hi ci. UN ngah loh sang na zaw ding ei guai tua pen. Na zaw thamtham ding ei ve. Aina, tua pen i mai a om sinsen pen nang, tua sapi a cih bang hiam, ama lim bang hiam, ama nambat bang hiam, a ciaptehna bang hiam, tua thei kei lecin ngah a kha ding na hih manin, tua ngah lecin kah le meikuang tawh kihal ding hi cia, Mangmuhna 13 a siang taka gen. Tua hi ciangah tuate pen na tel kei leh dawimangpan thei lo veve bang ci, kilak beh ding hi, hong lakkhiatsak ding. Suang lakah a dangte bang ci, a tu khaici tawh kibang hi. Thu ngai uh a lungdamin bangci, sang pah. Suang lakate pen bangci, tha ngah zuzen. Mi pawl cing le tha ngah, mi om pha kei le amah nangawn ciah vet zuzen. Mi tam lo eite kei bek khawl ning ci lo. Mi tam lo eite ci ciah zaw sop. Pawlkhat om a suang laka kia, mataw, bangci, tua suang laka kiate pen. Ahi zongin zung kha lo ahih manin tawmvei sung bek a hing zo hi. Thu hangin, mataw, Pasian thu hangin lungmanna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin a tun ciangin a puk pai hi. Lawp mahmah Pasian a ding hi ci, hih ding, pan ding ci nasia kei hi kei. Tua le guai mi khat tua zah tek, ko hi zo kei nung ei. Gen le lak, tha ngah ding, i pawlpi khangto ding, i pawlpi hoih nading ci kei. A ianga hihkhiat ding ciang bangci, guai ko hong kihel zo kei nung ei. Aina, tua pen suang laka kiate kisuk ding khat om leh no hi den kei. Meigong nu a ngaihsun ding. Tun hih bang no teng bang kong muh cianga 5000te a vakna pen lamdang salua kai ve. Tua naupang no pasal no pa pen a nu a pa in bangci patta hi ding hiam a ci kai ve. Mi an pua khat zong om lo pen naupang no pen in moh lum nga le ngasa tawn nih a puak pen Secret Service pa Andrew in mu i sese ve. Andrew zong ei lakah Andrew om ia guai. Lawmten sumpi bang zah khia ei ke bang pua ci. Andrew pen vak khiankhian dan hi tawh ei. Muh baih lo dih ven. Lai Siangtho siamten a gen ciang tua 5000te pen numei naupang pa lo in, numei naupang tawh hileh 10000 pan 12000 bang hi ding hi ci. Tua zah i lakah an a pua pen pasal no khat ahi pen Andrew in, Topa hih om ei ci khikkhiak se. Tua naupang no in bang ci, mangmang kong laksak ken ci kap lo zen ahi ve. Hih tengate le a kap ding om ding e na ci uh hia? A bang maw, naupang no pasal no in ah ama an neih teng pia in ah Jesu khut sungah a om ciangah 5000 plus tuate a dingah gilvah tak, vah mawkmawk bek hi lo, val. Pasian a pen bang ci, val aihte cih bang om lo. Seng bangzah val hiam, kaikhawmsak, hih sitset, hih nengnang lo Pasian a pen. Aina, i hih khempeuh hih sitset. Tua ahih manin eite in haksatna khat naupang nopa bang hi leng i pia ding hiam? Tuni in ah Pasian a dingin ah a hangsan takin ah a kihel ngam ding om hiam? Piakkhiatna i cih ciangin ah sum le pai bek hi lo, i hun, i lungsim, i ngaihsutna, i thungetnate bek, tuate zong tampi tak a kihel thei hi. Ia, a zomah Luka lian 8 neu 13 ah, suang tunga tu Pasian thu a zak uh ciangin lungdamin bang ci hi, a san uh hangin zung kha lo ahi uh hi. Amaute in tomkhal sung um uh a, ze-etna a thuak uh ciangin a puk mang pah hi. Ze-etna. Ze-etna i cih pen Korintu masa a lian 10 a neu 13na sungah i thuak zawh loh ding ze-etna Pasian hong thuaksak lo ding ci. Kei a haksa deuh cih bang om tuan lo. I vek a haksat dan, i thuak dan a kibang. I thuak zia le a thu a kibang lo bek. Hiate a baih deuh, hiate a haksa deuh cih bang om lo. Ama khopkhop a haksa hi ve. Tua ciangah hih tengah bang ci, ze-etna khat peuh om ciang suang laka omte a lawp pengpang hanga zong bang ci, hong lungkia pah baih pah ding hi. Tua khat le nih mantang ei guai, a kihel i om ina guai. Kei lam dunga hing a ci om ia. A kei le kei suang laka pawl hi ngei, ka lawpte lawp hi ngei, ka lawp vet kei le zong kawdawk vet keng a ci na om uh ia. Om nai lo ci vo. A zomah, ling laka tu khaicite pen Pasian thu a zak uh hangin a nuntakna uh a bang ci, nuntak nading lunghimawh, bang ne ding, bang dawn ding, hauhna, nopsaknate in depgawp a, a picing zo kei hi. Hih tangah sim lai leng, a dangte leuleu ling laka a tu khaici vawh tawh kibanga thu ngai-a ci, Pasian thu bel za dan ahi ve. Ahi hangin bang ci, leitung nuntak nading lunghimawh ahih manin hauhna khemnate, aina hauhna khemnate le na dangte lunggulhna lutin thu depgawp a a gahsak kei hi. Hih tengah ling laka kia i om hia guai? Nuai kei zong hia dan ut sing, zong hia dan ut sing. Lai Siangtho sim ding le lawmten kling ci notification lut, a dang khat i den kei. Ama nik dan nak ding, ama puan dan. A Pasian thu om mahmah lo in ama kisep ding teng bek a tawpna ciangah biakinn pai pen model show bang kei. Aina, puan neih kua, puan neih hoih pen, kua khedap hoih pen, cih dan pian khat a, a pai om pian ahi ve. Ka gen zel ka upa pa uh, Philippine te hi na, Samuel a kici khat pen. Numeite pen baih vet lo ci. Zi pai ding hi leng amau i ci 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 na. Tua khit cianga, a paina sa teng i ci ci khit cianga pai pan hi ci. Kei ka hih leh bang ci, van ka lei ding ciang phek sa ka pai ding lei ciah, sumpia ciah. Ka kikhop ding cianga kei a pen ka puan, ka khoh khat, ka puan la silh manta, ka zi hong pai ci. A puan khat hong la. Hih tawh ka kilawm hia ci. Cianga, hoih ci ta leng va laih leuleu in, hi e leh ci leuleu. Manta in te ci leh, a nik hong laih leuleu ci. A nik zong tua ban mah, a nik le puan manta, a tawpna ci, hih khedap tawh ka kilawm hia ci leuleu. Khedap tam lo a, ka zi a khedap la tam, puan la tam, nik la tam ahi ciang, kikhop ding pen amau vua dingin baih lo, a puan silh a kithawi ding peuhpeuh uh nai lang bang sawt hi ci hi ve. Maw, leitungah lunghimawh theih nading guang vang lak leng nak tam hi ven. Ka u in ah, ka u sang in ah bang gen hiam cih leh, lei ding na hih kei leh na deih khat en en kei in ci hi ve. Lei sawm lopi na deih khat na et et leh a tawpna ciang bang ci, kilei kha hi ve. US a bang nupite bang na sia lua, no zong na tua ci uh tam thei lo. A deih khat om e la tam mansa, lei peuhmah kei ning ci ci zen. Ahi hanga a tawpna te en en ei cia bang ci. Lawmten tua khat hong pia leh tua zah hong hi ding. Hia tengah pen in zong hong pia leh tua hi ding. Tua teng pan zong kingah thei sam dei cia. Gawm, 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 gawm e. Maw, tua pan zong hi ding, tua cing lo teng pen ken OT sem e, tua cih ning cin. A ngah nai loh ding teng tawh zong lei khol lai cia na hi ve. Tua zahtakin Pasian ading am zen leng vantung kihong hen la, thupha hong pia leh nuai. Fiu, fiu aw ci lo dia. Aina, a nuam mahmah dia Pasian adinga sumpite leitawi, a kul le zong i leitawi mai ding. A khep a hong pia ding mawkmawk hi loin, khep bangzah, 30, 60, 100 ci mawk ei. Pasian a pen hong piak ding pen nak tam hi ven maw. Tua hi teh hangsan lel ni Topa adin maw. A dangte lei hoihna a tu khaici tawh kibang uh hi. Thu ngai-in sang uh a, a kivawh zah 30, 60, a zah 100 dongin a gah hi. Hih lei hoih ate pen a bang hanga lei hoih ci? Sim dia, guai. Bang hang ai tam? Hih Luka i gen tawh, Mate i gen tawh, maw, sim khawm ni. Ahi hangin lei hoihna a tu khaicite ahih leh lungsim picing le lungsim hoih nei-in Pasian thu za-in kem a, thuak keikai-in gah a gahkhiate cihna ahi hi. Lawmte in ah, nidang a, bai a, stock a cihte, tawlkhat hong paw mahmah ei US ah. Thuak keikai zo lo ei cia bang ci. A zuak loh hunpi ding a zuak, tawmcik kiam le zuak, tawmcik khang le lei ei cia. A khan hun cia lei in, a kiam hun cia zuak den kei cia. Sum den kei, sum den kei. Bang hang dip kua e, tawmcik kiam le beimang kha le ci zuak. Tawmcik khang pian ei ci, khang suak khan cia ci, lei leuleu. A lei khit lian le kiam leuleu, zuak leuleu. Tawpna cia sum thuak keikai zo lo e. Tua stock i cihte khawng pen, crypto i cihte bel game lawng ka sa dan hi lel in ah. Tua stock i cihte pen a hoih tua, gentehna Amazon cih khawng, Apple cih khawngte lei lecin kum 5 sung en vet lo a koih lecin met ding hi ziau e. A leitung bup sipuai kia hi kei nak le mah. Pongman a ai ci kah toto le lai bang. A yang pawlkhatte thuak zo lo i cia bang ci. Ke semsem, ke semsem. Tamzin semsem, tangsum semsem. Cihna leitung vai ci ni in ah. Tun hi tangah thuak keikai cih pen a hoih thuak keikai. Mite in zong hong hawmthawh kha ding, mite in zong hong gensia kha ding. Thuak keikai pen a baih lo. Maw, a hiang a gah khum mahmah. Lai simsim khawng baih lo, a hiang buaih lak khawng nuam ahi ve. Na ci uh hia? Lai sim khol lo a, vakal a guitar khawng siam mahmah, la khawng sa valval a, buaih khawng i lak loh sang maw. La zong sa ding, guitar zong tum ding, lai zong sim ding, buaih zong la ding, nasep hoih zong sem ding, a hoih lo zong sem ding, lungkia lo ding, hih ziahziah ding. Mate, Mate lian 13, neu 23, khat, nih, thum. Ahi hangin lei hoihna tute ahih leh thu a zak uh ciangin a tel mi ahi hi. Tuate a kivawh zah, a zah 60, a zah 30 a gahpa ahi hi, ci-in. Hih tengah lai gelh dan kibang lo mate. A khat in ah Luka te bang in ah a tawm pan ah a tam ah, Mate in ah a tam pan a tawm ah, mataw. Ei zong Hih sunga om teng gen ding leng, pawlkhat in hih lam teng gen masa ding, pawlkhat in hih a lam gen masa ding mate. I mai ngat ngana. Tua ahih manin hih tengah thu a tel hi ci. Nungzuite bangin ah thu tel lo ahih ciang Topa, tua na cih pen bang na cihna a le? Dong khiankhian den kei ve maw. Tua ciangah i tel kei le bang ci ding, dong ding. Tua hi-in ah dawimangpa'n hong lakkhiatsak thei lo hi zen ahi ve. Om bikbek ding, om bingbeng ding. James a lian 1 a neu 5na bang ci. Note lakah bang ci hi guai, khat, nih, thum. Pite lakah pilna kisam khatpeuh a om leh kuamah tai lo a cingtaka a piapa Pasian kiangah ngen leh amah kipia ding hi. Cing na sa uh hia guai Pasian? Ka nget loh nangawn hong pia hi ei Pasian pen cingsa ing. Hih Malaysia ka om lai-in ah Johor Bahru ah mawtaw hawl in ah leipua in ah ciktui lak vuk, leipua vuk, leipua vuk, guahzu le ki-awp, kibuan neinai, Sunday ni sima mawtaw pei phel spring laih hi den kei. A hi den kei ngingngeng, khua sungah nasep om le hoih dih ven cia ka ngaih thu zong ka nget loh pen. Khat in ah phone set in ah aktui sa sem ding ci, aktui sa sem. Mawtaw hawl in ah, khua sungah mawtaw hawl na nuam zaw e maw. In ah ka nget loh nangawn Pasian in hong pia hi zen ahi ve. Maw, Pasian in nang a ding vaihawmsak vanglak ciang, sang ka sang man ma a ka nasep ding Topa in hong zonsak. Tua sang man na sem. Tua khit ciangah ka master kah nading Pasian in a lampi hong honsak in, sia khat tawh kiho in, nang religion la nai lo veve, tua kah lecin hoih dih ven. Tua president te kiang gen lecin, ci gen in. Tua khit teh kah to in. Pasian in nang buai vet loh dinga, nang mailam ding a banban a hong koihsak dih ve. A hiang nang thuak zo a, ngak a, ngen a, dong a, Topa tawh na tonkhop a kul hi mawk hi. Bang hang? Topa in ah cingin phaltakin hong pia hi, ci ngeungau zen ahi ve. Guai, dena a kigen lakah zi khawng a kisam giugiau na om nai uh hia? Pasal khawng, ai na, khat kiangah, a US a om khat kiangah, zi nei ta ve ci. En vak ngap kha nge ci. Tua na zi na kivaksak lel kei ding maw ci. Pasal pawlkhatte zi nei lo pen a zite vak ding, vak ngap lo hi maw kai ve. Tuate khawng zong kikum leng a lem ding pawlkhat om ding mawte lianpi. Kikum ding maw kai. Inah a kivak tu sang ci ding om lo, nupa i cih pen pum khat sem khawm, kalsuan khawm ding mawte. Inah i lau loh dingpi i launa hanga zi pasal a kinei lo zong om te. Upna tawh a nei pheu ziaute zong lem lem lel hi ei, maw taw. Lem lem lel hi ei, a awm a bet lo hang zong lem lel hi ei. Ya. Galatia lian 6 a neu 6na sungah thu a kipantah peuhmah in a pantahpa tawh a hoih khempeuh a tangkhawm pelmawh ding hi. Tua hi cianga hoihtakin ei mahmah ahi zong i lungsim mahmah pantah, i tate mahmah, i nu i pate mahmah pantah leng eite na thuhoih khempeuh ci ei guai, thuhoih khempeuh ngah khawm ding, tawmmal ding maw maw taw. Khat bek zong en a nuam mahmah hi viang. Good news i cih khat bek zong. A neu 7na khat, nih, thum. Khem zawh in na om kei un. Pasian pen ciamnuih bawl theih hi lo hi. Mi in ama vawh bang a at ding hi. Kamsang nun bang ci. Baya. Message to Young People sungah bang gen hiam cih leh, numeite aw, hong vak zo lo ding pasal khawng tenpih kin ci ei ve. Ci, an vui kha bang om dektak le kilawm mah taw. Bang hang hiam cih leh, a thanuam in a hoihtakin nasem khat in a, zite vak zo lo cih bang om lo ding hi ci ei ve. Tua numeite kiang gen le lo, numeite aw, na pasalte vaksa in om kei un. No zong na pasalte uh deih lo pen bang khat ahih leh siamna sep ding hih theih kholsa a nei in om un ci ei ve. Maw, pasalte tung bek a kidepend cih bangin om tuan kei un ci ei ve. Tua hi na, hih tengah bang ci, i vawh bang at ding hi mawk ei guai. Tampi vawh, a hoih tampi vawh, tampi at ding. Thusia tampi gen, thusia tampi za ding hi mawk ei ve. Thuhoih tampi gen, thuhoih tampi tak hong kitun ding ei ve. Tuni na nang bang za nuam, bang teng at nuam guai. Mi na gen siasia vial leu cin, khat in hong gen siat beh ding ei ve. Thuhoih na gen gen leu cin, min zong, "Ia pa, thusia hong kuppih kei vo. Thuhoih bek hi vo," ci din, thuhoih bek hong kipuak ding ei ve maw. Tua hi ciangah na vawh bang nang at ding, bang at nuam na hiam? Khat, nih, thum. Amah mawhdim pian ngei lungkim nadinga a vawh mi in tua ngei panin siatna at ding hi. Kha lungkim nading a vawh mi in tua kha panin nuntak tawntungna a at ding hi. Pasian deih tampi vawh ding. Aina, tampi at semsem ding. A tawpna bang ci hi, eite in i tawpsan kei nak leh a hun a tun ciangin a gah at ding i hih manin na hoih se, na hoih vawh ding cimtak kei ni. A hoih tampi vawh ni. Ei tungah zong vawh ni. I kim le pamah zong vawh ni. I pawlpi sungah zong vawh ni. I khua, i tui, i gam, i lei-ah i bat ciangciangah a hoih tampi vawh ding hanga, ni khat ni ciangin hong po dinga, nuei tua lai-in bangmah ka neih loh laitakin nang hong lamto, nang sang hong kahsak, nang tua hong pia, tua hanga kei tunah hih ciang tung hi ngei cia mi tampi takte in lungdamna khituite tawh nang tungah lungdam hong ko ding hi ve. Tua pen tuninah na vawh khaici pen bang hun ciang hong po ding thei lo, ni khat ni ciang hong po dinga, en i tawpsan kei nak le a hun khat ciang hong po veve ding hi. Tua ahih manin bangci, a pualama mite tungah a kilawm a kituakin gamta unla, hun hoih na neih khempeuh uh bangci, val khongsak kei un. Mi huh man ding le huh un. Mi a ding thungetsak ding hih un. Khaici tampi tak na lungsim sungah vawh un. A tawpna, khat, nih, thum. Tua ahih manin hun hoih i neih sungin mi khempeuh tungah na hoih sem ni. A diakdiakin thu up innkuanpih tungah i sep veve. Jerusalem panpan ding, innkuan sung pan. Tua khit teh bangci, Samaria gam, Judah gam, leimong dongah i sep veve, i innkuanpihte sungah, mate, i thu uppihte sungah, i Khristianpihte sungah a hoih tampi sem ding hanga, tua khit ciang a dangte tungah zong sem ding. Mi tungah bangci, zani a i gen dan mah, ei hong itte bek it ding hi lo a, i bat ciangciang it dinga, khaici hoih tampi tak vawh ding hanga, i lungsim hoihsak dinga, na lungsim uh guai tuna na mitsi dih ve uh a. Bangteng po hi ding hiam na lungtang huan sungah? Maitaina, ki-itna, kilemna, upna, lawpna, lungdamna, nuamna thute tawh kidim zihziah inah, tua thu hoih lo kiakte pen vul niknek inah a leitang pan a zung panin a kibotkhia a, paak hoihte paak silsel in, mite na maitainate hong muh ciang lungkim inah, lungdam inah, hihte innkuan noptuak sia, hihte innkuan maitai deuh sia, hihte innkuan etteh huai sia ci-a mite in nang hangin ah Jesu a phat theih nadingin i lungtang sungah khaicite vawh ding hanga, i vekin a dingto inah, aw Topa nang nong it hi, kei nong it hi ci-in ah ka ma gen zawh hi lo. Topa hong itna pen ka min gen zawh hi lo hi. Ken la-in ka sasa ding hi. Hih khaici hoih ka sungah Topa hong vawh inla, hong pokhia sekin nangma itna ka lungsim sungah hong omsakin nangman kei nong it hi ci-in ah la sa khawm ding hi hang. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tat nadingin ah amah hong kipiakkhiatnate ka min gen zo kei ning, sut zo kei ning ei, la-in sasa ding hi hang ci-in ah eite in ah Topa hoihnate sutsut ding hi hang. Lamakaite zong hong paito unla, i tawp nadingin